Je chancelle avec les yeux bandés. Le chemin à parcourir n'est pas clair. Mes mains tendues, la réponse semble gravée à des milliers de kilomètres d'ici. L'obscurité s'étendait devant moi, un Rubik Cube à parcourir. Était-ce un indice que j'ai entendu à droite? Ce labyrinthe inconnu, je le redoute. Pourquoi suis-je enfermé dans cette énigme? Avec du statique, je dois décoder. Je trébuche, je trébuche, je trébuche. Merveille. Et si la réponse n'était pas sur cette route? Pour trouver la pièce insaisissable, je me mets à genoux. Je sens le sentiment d'une solution, mais hélas ça s'éteint avec la brise. Résigné, je marmonne au secours, mais personne ne vient à mon secours. Et les vagues du puzzle s'écrasent sur moi et me piègent dans le labyrinthe. Pourquoi ai-je si peur? Les oiseaux chantent ce matin sur Paris, et ton doux visage m'accompagne qu'ébranlé. J'ai toujours rêvé de ce moment en particulier, de tes lèvres chaudes sur les miennes, ta main sur ma joue et de ces moments si magiques. En ta compagnie, tu es celui que je chéris. Mon amour, je t'envie. Tu es l'âme de ma vie, tu es si parfait. Je t'aime, mon chéri. Les oiseaux chantent ce matin sur Paris, et ton doux visage m'accompagne qu'ébranlé. J'ai toujours rêvé